Hello bakunzi ba Fresh TV, karibu cyane mu kiganiro cyanyu mukunda gose. Muri kumwe na Francis Cooker. Ino musi tugomba kubategurira indi recette imeze neza cyane. Twizeye yuko ivyo tubandanya tubaha bigira ico biba sumbije mu myiteguro canke muri kamere no mu buzima bwa none. Rero no musi uri hejuru tuza kubategurira hamburger canke hamburger umwese vanye n'ururimi yumva. Ama ingredients canke ama epices tuza gukoresha nayamubona imbere yacu. Turaza gukoresha amareti, ini concombre, indimu, tomate, blé blanc, plutôt beurre, viande hachée, ini fromage, oignon rouge, harimo les maggi, paprika, moutarde, ini baita tomate concentré canke ketchup, mayonnaise, ini twari gukoresha poivre noir ariko na poivre blanc na moro menshi, hanyuma n'umukate. Ibi nivyo biza kuba bigize recette yacu. Biratandukanye, umwe wese bivanye n'ivyo azoba yaronse urashaka kubikoresha, ariko twebwe kuri uyu mwanya ivyo dushoboye gukoresha. Karibu cyane kugira ngo tubandanye n'ikiganiro. Tumudore utangure kwa zona. Turashizamo juste ka poivre blanc. Ikiyiko n'inusu. Nini paprika. Nanyene juste akayiko n'inusu. Uco bivanga kugira ngo ama epices yose ashobore kuba yagiye muri viande yashe neza. Ala place nini y'umunyu. Mu gihe udafise magi urashaka gukoresha umunyu, nayo ni sawa cyane. Uramasa neza juste kugira ngo les ingredients zose zinywane. Ini ai bayita press ai namwe babwiye, utayifise urakoresha agasekuro cyangwa ugakoresha kandi kantu gashobora kuyisya amara menshi. Aha mu byo twakoresheje ni nusu ya viande hachée. Dushizemwo donc nka aye akagusi kamwe, agateke ko navuga mu kirundi kugira ngo muce mwitahura cyane. Okay, ndabona viande hachée yanje yase n'igitunganye. Igisigaye ni guforma boule. Ngomba nze gushira kuri fourneau, donc ku ipano. Ubu ngoma ntangure guforma boule kugira ngo cenza gushira kuri fourneau. Uragira juste ntonya bivaye n'imikate ubu ufise. Iyo nza kuba mfise akamule naca nshiramo indani bica biza vyikoze. Ngira murabona twe twakoresheje beurre. Bivaye n'uburyo umuntu wese azokuba afise, muzokoresha amavuta soit olive canke amavuta
l'huile végétale nayo nyene arabikora, ariko iyi nyene ni karite ya mbere, ni karite ibise ibintu nyene tuyemererako. Turashiramo juste nkeya kugira ngo tuze gufryinga ibintu byacu bimeze neza. Turashizemo bure ya mbere, juste iya nyuma, hanyuma uca tuza kureka zishe. Uraraba juste ko yabaye badigeonné musi, murabona nk'ubunye yamaze guhindura couleur n'amahoro menshi. Aha ndashaka guhindukiza zose. Dushirako fromage yacu hejuru kugira ngo ize kuba fondi. Ngira murabibona fromage yacu yabaye fondi. Igisigaye tuzimya fourno. Aha rero tuza gushyira ku mikate yacu, mise en place yacu izoba isa n'itunganye. Voilà, wow, c'est délicieux. Mise en place yacu murabona yamaze gutungana. Tuma tubandanye n'imikate yacu. Imikate yacu urayikata hagati na hagati kabiri comme ça, murabibona. N'ubundi kwa kundi nyene. Twamuca dusigako na moutarde. Utayifise n'amahoro menshi, ariko yifise irongereza uburyohe. Urashaka ko kwikota imwe n'iyindi. Dushaka yuko iyi vacances tuzobona impact iri positif, surtout ku bajene. Urumva ahanye ibyo kugora abakozi ngo basigire imikate canke babagirire ibintu bishasha, ko muzoca mubanza mu bigabanye. Hanyuma rero igikurikira, nari nababwiye akamaro k'indimu ni kugira ngo dukuremwo ama microbe yose mu byo tuba twakoze. Kuko murabizi yuko umunyagikoni agirwa n'isuku. Iyo utanze ibintu nk'ibi bikaba bisemo ikibazo n'amakosa. Rero namaze gushirako inyama yacu ku mukate. Jewe ngomba nshireko directement inyama yacu laitue. Turashizeko laitue, twamaze kuyidesinfecta. Turashizeko les tomates. Turashizeko les oignons. Et
enfin avec le concombre. Hanyuma tuca duhereza ku wundi mukate. Rosette iza kuba itunganye. Okay, murabona yuko assiette yacu yamaze kuba itunganye hamburger. Aka karere twama dutangure rero guhonja kubera mu gikoni ntidufungura. Byatunganye biba accompagné n'amasosi mubona atandukanye, ini ketchup avec mayonnaise. Irakompanya kandi n'amafiriti cyangwa n'ibindi bintu ushobora kuronka biko biri croquant, yaba amafiriti y'ibiraya cyangwa ibitoka, ariko ahanini n'amafiriti y'ibiraya. Rero karibu cyane kubwira ngo tubandanye tumererwa neza na Fresh Cuisine.